Domi, mabali namin. Uy, nagbalik bayan ti may sa batch ko iti high school anak asawa iti Hawaiano. Nay, excited kan sa? Tay ka close ko launa aka-eskwela at iti dom. Nasapa na asawa. Tapagturpos mo la iti high school, kat impaasawan ti amana iti lakay Hawaiano. Anya? Lakay? Ay ayatan na nga tama, lakay anak ti asawan na. Dayta ti problema iti. Sana kayat talakay nga ron. Laklakay pa ingam ti amana. Anya? Ngam haawan na balinan na tanauyong ti amana. Katamaw, na niya ti inaramid datap no mapalubusan ama kikasar. Anya? Pineke dati tawin na. Awan pa'y 18 na ide ng pinagbalindan nga 18 ti tawin na. Anyan? Ni, ada message na. Ada binukol na group chat mi nga agkakabatch. Agreunion kami kano. Mayata? Awan damag ko niti day dya kabatch ko. Si bibiyag pa'y nga tadya asawa na. I-chat mo damagam. Ay, saanan. Ang mga negatibo ti pagawatan na. Maktulatan no matuloy ti reunion mi. Karagiti ko man ta saan pa'y nagtutudo. Maamak to. Bayak ida ta isuda ti mang-organize. Ag-comment tulatan kat amwak no niya mati maikontribute ko. Ay, nakaturogan ni Rosa. Excited na makakita ka ng itimbats na hindi high school na. Sa bagay, exciting nga talaga ti reunion. Agasam, umano adikada tinapalabas sa agkikita na iti nagkakaadalan. Siyempre, natangandan. Agbibinig-bigdan iti panagkikita naman. Malagip ko lakat nga ron ti panakiriunion ini ni katugangak. Karag iti batch na iti grade 3. Ay, tagainap kong sagayam na dyan. Ay, kasalo ba amin? Tandali, amin at tagainap ko. Kaslapod no. Isa, mapagbidotak apod no pasama. Tagaya. Tagainap ko lang. Ay. Anyan ni Rosa. Manipod iti nag-chat da iti kabats na kano iti high school. Kanayo nanti pan nakichat na. Di pa nga ta mabisi na ya. Maadik samot tan iti cellphone. Mabisi na ko. Kita man no nakalutong, ta siya akong tagidasar no di pa naggaraw. Pangalgawin. Ora lang garik-gik. Di nagsapay nadlaw dito likudan nan. Ay, dito yak man pa. Aglingadak dito plastic a cabinet. Makitak dito iti screen to cellphone na. Nay. Aglang-lang nga adesente anataangan alalaki. Kika video chat na. Batchmate na nga taday ta. Nagidasar ka mat gaya man. Apay di na kinayaban no mabisin kan, tasyak ko mati nagidasar. Di ka pa'y matnangan.
Bambantayam sama alatan dagito yung dasar mo. Itay pa'y lagaya man nakaluto ka, ngam di ka matlaggaon. Gaputa mabisina kon, naggawa ako, ngam di ka matlat na oray. Nagtagarian na kumaa. Ay ayaban ka itay, ngam di samot la, kavid-video chat mo, timang mangag mo. Bangan ka matan, nalpasa kon. Anya? Itay di ka matla maoray nga umayay. Nanganak ko na. Naurasan aktupay na mangururekin ka. Tanayin nawak pa yun anak. Ay, sorry Adong. Ang tangamin na patag ang nagsaritahan mi, di kabatch ko. Kastaya, mangan kamatan. Sige. Ni. Ay, unay kamatan dong. Apay? Indasar mo matlatan da ito'y bulalo adi kayong papudot. Nagbalay ti sebunan. Agas asok day ta itay ay ayaban ka. Ngam gaputa ginangganas mumot tinakivid video chat. 5 miisa na. Nagbalayan ta sebo na. Matuloy matlaang ti reunion darusa kadagiti kaadalan na idi iti high school lakay. Nasaya at naragsak ti reunion tamapukaw ti stress no makitam dagiti kaadalam idi. Agsubli ti naubing arik na ken panunot. Aniyan. Hey. Unay agarik gaytan gusteng. Kas kala makikiki manay. Malagip ko nga rod ti reunion me kadagiti nakaadalak idi iti grade 3. Ay wang. Agasam ta agal lalangit ti ragsak mo idi nakakita kadagitay ex mo. Di ka kadi agim-imunan bakit? Awan dagi jayan ex dangarod. Agpailokos ni Rosa inton biyernes ko nam dumeng. Reunion da ka din. Uwan na tang. Ibagbaga na asumurtak. Ta, we dispose ka numay. Ngam masadutak sa. Apay, di mo kahit amakam-am mo dagiti nakaadalan na idi aya. Kaya't ko nasaysayat mo't lang no, sa anak akadwa ni Rosa. Mas ma-enjoy na ti makichika ka na iti nabayagad na di na nakita ang nakaadalan na no awana. Sa bagay, agpipin na damag danto. Lagi pinda tinapalabas. At dagiti kanituda iti agkakaadalan da. Naita nga ron. Siyempre, sa nakakaraman iti topiko no kasjayan. May pasuli aktumot lang. Ay. Una saan? Ang mga no di naktumot lang may turada baybay ni Rosa na awan makasarsaritak. Makay, Awan mo kiti At dala amin ditan. Isa ganaamot iti husto ti reunion nyo Rosa. Daytay addan to ako na saan kamot abimaket kunada. Sagsaga na akmat basit, nanang. Ay, nagkatangak iti baro a make-up set ko. Kat nagpadait kan sapa iti baro a bestidam. Nanang, simple lang mat. Tat importante, maibagay kanyak dinapilik atabas na. Ay katwan mo't Uray kaskasano mat akat. Sa anak mat apaatiw kadagiti makitak asigot a kaadalak ananang. Anya nga tamot tila nga itan, dagitay kaadalam idi nga umay ije balay tayo ije Ilocos. Ay, unyag paiso. Unya nga tila nga dabutso ko'y kansilya. Saan da nagtuloy ang nagadal iti kolehiyo idi ta na ilaw andan. Ay wag. Dagitay nagkasar apaman ang nagturpos kayo idi iti high school? Nanang, taaginaw idin ni Celia. Agkaedad kami laeng. Adayo idin nga inauna tilangana ngam siya. Ay kat ni nga tangay butsukoy. Panagtalon sa ti pagbiyagan da. Ay, makitak to idan.
Ay, makapailiw damit. Ay, talaga makapailiw. Dagiti sigod ang nakaadalan. Kasmot idi nag-reunion kami kadagiti naka-eskwela edi iti elementarya Aywan! Takaano la ini nag-reunion kayo? Idi napanatawan. Apo, babakit kami na nagkikita. Kalpasan pinasurok nga 4 atawan. Agasam, babakit kami. Lalakay mo tendag idi lalaki iday. Pada kami senyor, idi ang kikita kami. Idi laeng ngamin senyor kami, nga da nakapanunot ang nag-organize iti reunion. At least kada kami, tanasurok la 20 atawan tinapalabas. Ikatuan saan kayo pa'y unay ama ko na babakit? Ta idi ngamin da kami, kat addan sa pa'y agkabaw idi na naki-reunion. Anya? Pinalubusan pa'y ladagiti anak na mo ta naki-reunion no agkabawan. Saan pa'y matkiti anak karo unay at ikabaw dahi may sa kaadalak ide. Angam day, awanan dagiti daduma anak reunion may. Natayan ti daduma awandan. Kasta? Sa bagay. Tay kinunayon. Babakit kinlalakay dan. Kayon, kunak kuma. Unmat. Ay, gagangay laangan. Tiki naman naglilipat, uno pa nagkabaw kada kamay. Inton bigatan ti pa nagpailokos ko, ha, Dong? Talaga di ka umay? Sikalat ka. Yam amo ka kumamat kadagiti nakaadalak, di no umay ka. Kababay? Sus! Si Kapay, tiyag ko na iti kasta. Kay kahit kumutla na umay ka, Tada kaduak. Ang mga nuko na ama out of place kanto. Ang mga ano ti iparami ni tatang. Pambar. Mas daaw danto pa'y no apay adi nakuyugan. Anya? Agpanunot ka, Dong. Sa bagay, adain sa ganak nga itugot a pagsukatam no sa kantula ag desisyon a sumurot kanya kinton bigat. Anya? Insa ganang kay ti pagbadom. Iso nga awan ko man ti ado a pambar mo. Kasla makikita ka. Adun to apin nadamag kas kada inistorya. Ay, nagragsakit nga taya. Wana? Isa na pintas na adamaangay a reunion. Stress reliever mo dahi takay. Ta maiwagat na kita'y pakasikuran tayo. No adda na kita'y tao, nabayaga din nakita ang makiinistorya. Isa mayat na adda ko mamanan reunion na tatang. Kan uray mo't dananang makapasyar da. Kan makita dadagiti gagayam daan na bayag adi da nakita. Ora, kastay ta tirumbang karagiti senyor. Liw-liwaan na ti bagbagida. Kan saan la dagiti senyor? Ha? Nay, yaw-awan mo man di ibagbagakon. Sumurot ka wan no saan? Agtagarikan Tano di ka umay sa anak moten amapan? Anya? Kunak mo talaga adi ka umay Dong. Paisum ka di matisahan na mapan o sana ka sumurot? Saan? Kun kunak laday di asana kun amapan, tabarang makonsensya ka. Anyan, ta konsensya anak kay gaya. Ay, mano kayo nga tangagatin dari ti reunion nyo? Ay, day ti Jack mo. Tawan mo timbagbaga di nag-coordinate. Jack pa'y kat nadamag no nakontak na matla amin ida. Sa bagay, uray man mano kailangan, pati ka naragsak kayo ngagkikita. Ken sa anak to amayaw awan. Awan pa kayaw awan am ijay. Ang mga not adan to pa'y kiti si katika sarita kan kay nistorya dagiti babae Anya? Iti day tatar mo. Kan iti naing mo amang pasablog. Ay sus,
Ado ati maawis nga atensyon. Pasablog man day ta. Am mo kan, Dom. Saan asi katay tao ang maipasulilatan? Ngalawan. Ay, Ang mga no kayat mo ti rumidap, makaturturog kan sa manan. wait. Manarisam ko, unti masansa na panagsuyab ko nga oray sa anak ka makaturturog. Tinasaya at iturog mo tahos tuntong, riingan kanto. Isardeng mo dita batog ti masungat agayt adeng. Makita na iti tao, itayang tigay. Oh, nakitiplete may. Dumasagtan dong. Wala, no, adun ti tao. Manmanudan sapay man. Dumanon talatan. Napintas ti na may anday ti venue. Akin pala nga dita. Tay valedictorian may. Ni, isunday ta sumabat. Amiga Rosita! Amiga Ligaya! Gusto ni Mr. Mo? Wan amiga, ni Doming. Domingo, Portugal. Oh, nice meeting you, Mr. Portugal. Aga, come on! Dumanon kayo. Ay, no! Nagragsak. Madamdamalaan. Agsangpet ang dagiti daduma a batch. Maya, sumurot kayo kanya. Nagpintas day ta kabats mo, Rosa. Ay, talaga na pintas. Isupay ati mismo ididay ta. Oh my God, dumanon tan. Mr. Portugal, balo kamin. We're free as a birditan. Kasta ka day. Mayan nga tan ni Rosa. Ora siyak, Mr. Portugal. Balo akmatan. Iso nga, agkakabaddo nga lang tayo lakit di. Kagasatan ni Amiga Rosita. Si bibiyag pa ni Mr. Portugal ang Mr. na. Uwan nga Rod, makapaapal. Makikiktot sa ni Mr. Portugal. Ha? Nag-asat ka talaga ni Amiga Rosita. Nagwapo to yung Mr. na. Asos, titiilan dakmutan. Oray, asino kada kami itan kani Amiga. Batch Feli, ti makurso na daan dagiti balo matan aboy sa batch me, Mr. Portugal. Okay lang kada kami. Uwan, ngam give and take ti maarami. Tima? Mabit lang. Mapanag itayo ni Rosa. Oh, come on! Di ka pumanaw. Di mo pa kadakagan ni Rosa. Bawal ti KJ. Inaklilian na ko. Pagbabarte kang naksamot na gito eh. Oh, come on! Isala na kami, Mr. Portugal. Ay kwa. Netan ni Rosa. Dom, agawitan. Katno, kargurugi pa lang. Come on, Mr. Portugal Pogi! Amiga Rosa, buludan mi pa lang ni Mr. Portugal. Mabalin? Mani, sana mabalin. Sana ka pabulbulod lang. Magmadin na tagtagainap. Buludan da ka no nagdiddo abalo abats ni Rosa. Domi, mabali namin. Ala, agurigor mo di kasinsin ni tata nga nagbakasyon pa lang dito nagbugsutan. Uli nga raw, madanagan ni tatang. No apay nga min adipay la agawid iji kagayan, kat nawayamot tan ti biyahe. Di ko namket di. Sapay la kumata, gagangay la agurigor da jay.
Narbisan sa kano'y ginaminsan ngal daw. Madamat imbaga kanyak ni nanang. Anya mo timbaga na. Napaklan ka no tong itero day jay. Kagapgapo na ka no anak itong tong-et iti nakasabat iti kamam muna nga awan face mask na. Tauray iso kat san matan anak ka face mask. Anya mo ti pakinaigan ni nasabat na iti taray ti istorya. Negosyanti ka no mat iti nagduduma a prutas ija Manila day jay. No kasta, posible ang nakala iti COVID iti Manila di nasabat na. Undom, iso madanagan na talaga ni nanang. Ang mga no sintomas ka no ti COVID di pa naggurigor na. Iso nga ipaswab dansa. Itay pa yung nakaturog ni Rosa. Di na pa yung nasumbatan di salsalud-surik. Na yung magpakin ko na. Tanong nagindan kat makaturogan. Ngam no siyak. Ganyan to pala rin ti sumsum ka ni ti panunot ka. Sakbayan makaridepak. Ay. Nagyaman ako. Agsuyapak mo lang. Madamdama lang, makaturog ako. Malagip ko di kabagyan ni katugangak agusteng ang nagbakasyon pa lang dito. Aggurigur ka no. Isa pinaswab test ka. Sapay kumaata, negative ti resulta di swab test na. Ay, maturog ak matay na. Ay, awanan day ta COVID kasinsin gusteng. Awan po pa'y makita nga agaputan. Nay, di kagsaw iti kasta kasinsin na dunes. Tamangan no COVID day tan. San pa napaksya ta namin pinsan day abay Rose? Sapay san ka nagpabakuna? Ay, dagitay nakapoy ti resistensyada ati makobig. Kun dagitay adasigudan asakit da. Dagiti daduma. Ngem adon tin nasalun at tao apagamuan lata nag-positive ket inlayon dan tinatay. Ha? Adasakit da? Nga isot in patay da? No kasta talaga asan ka mamate makapatay ti COVID kasi dyan. Ay, no mapadasak. Ay, mamate akmat nga tan. Anya. Dahita ko nam nga inak agpabakaw na. Ay, sos, talaga man jak. Ngalala, makamuka. Agan anad ka nga ron ngem nay. Kas magitakin ka kasinsingat. Madinsa mo detan panagoy-uyak mo. Danag mo na aya. No ipatay kun daytoy ay gasat kun a. Ado dagiti na biktima ang nagpilpilosopo ket awandan. Ket natay damen. Ay. Mayat nga rod no COVID daytoy uyak ko ket ipatay ko nga agpaisaw. Agsasarak kami siguron kadagijay imunan anatay gapo iti day tapiste a COVID. Ha? Mabalidan ti agpasya-pasyar. Agpasya-pasyarak met kuma. Ngem, kontrabida met ni kasinsin. Nay, apay ngay ako na makontrabida ni Gusteng kayong adones. Tajayla, ipapan ko pa nagpabakuna ti sang kaibagana. Kadyak nga rod kayat.
Ay, mabuting kahit injection. Daya kinatakrot na itan kayaw. Ay sana katakrot ipagsuping. Mayata ko ngagpabakuna. Ngam agtaytay mingak. Apay anya ti taytay mingam. Barang makaarmak. Mga sawak pa'y, ha? Niya, iti dayta akalakay mon. At tapay lanamnamam a makaasawa ka pa'y. Ha? Adu pa'y atiwok dita, Anyalat gungunak nga adunisan, no nakapuyak. Saan ka kumamot ang naglaklakay dita sa pinmon, no saan ka nakapoy kayong adunays? Ay. Di naktansyawa na ipagsupay. Awan aya, ti maaro mo iti kagayan. Tadito pa'y nagbugsutan ti kayat mo pagsapulan iti armom nga asawaem ako nam. Awan magusto kay Jay. Day tamat ket tigapuna. No apay nga adak payla dito'y nagbugsutan. Aniya? Tay ko na ako na ipag. No makaasawak dito'y ayan nyo. Isunton ti panagawid ko iji kagayan. Abangan no isarsarak na kamot ni kasinsin mo nga adunays, gustay. Kita ang basit tanay. Nakibarkadan san. Binagak, mate. Dagiti kapada na abaa, kwinunalakayan mo't abaron ti barkada na. Agiin no na da nga agarem. Day tanga raud. Abangan no sa dinuladitan ti maturturog da pagar-arman. Kano asino laditan ti maar-aram da, ha? Naimot daytan ako na. Adya ti abok. No iti dayta pa nag-aaram-aram da kat ang isang putukit diti makaakar asakit. Ay, yapon. Nakasadaytan lang ay. Saan mo ta? Nakabaunak lang itimbagam. Ay, disinti ababae ti tipo ni kasinsin Adonis. Siyempre, Adonis na yun. Ay. Napili no babae ti pagsarsaritan. Day tatiga po na, no apay ang naglaklakay iti kalson na. Ay, sak. Si kagayam, jay bagbaga ni chairman akasinsin na na-lockdown ide, dito'y nagbugsutan. Gaging gaitakit, kasla na-lockdown pa ilang. Ay, wan adeng. Kasla lockdown pa ila, hindi pa nagriknak dito'y nagbugsutan. Gaputa, saan pa ila anak kaawid ijay lugar may? Ay, nyagayam tayo nagan mo ngayong baganan. Nalipatak mo tayo. Ay, siyak ni Adonis, adeng. Day, ading ka mo lang nga ading kanya kaun. Ang mga noy inauna akam si ka. Manutawan mon aya, adeng. Ay, senior citizen ako na. 60 kaun. Ay, 60 laang. Adayaw nga inaunaak ngam si ka, tas ibinti kaon ha. Nay, kaslag tawin kalat 50 iti langam. Kastaya. Gagangay siguro iti naisam kan in love akanayaw. Ay, sana kidayan. Naalas akitaan agkiday ti senyor sakit pada na senior citizen ti kid-kidayan na. Ngam, panagriknak ngamin kat nagsubli ti kina agkabanwag kaw. Anya? Ala, uray siyakat kasla. Umubeng ti riknak. Ay, wan gayam.
Nalipatak matan ta imbaga ni kasinsin. Anya gayam tinagan mo. Anya? Umay na kun arman ngam. Di mo pailam mo tinagan ka. Ay, medyo nalipatak nga ron ta imbaga ni kasinsin gusting anagan mo, aday. Anya tayan tinagan mo. Lable, hindi inagan ka. Hindi ka ubingak. Ngam itata senyora kaon. Ada pa'y malagayam sumampaw ta mangaram kanyak. Ay, awagan naklatan iti labli na. Agpada tagayam. Naglaklakayak abaraw. Nagbakbakit kamat abalasang, ha? Agkabagay ta, balyena. Ay, correction! Ah, Labli na! Sana balyena! ayuan, sorry. Gaputakas lanay salte kakakuributan. Balyena ko na makanyakaon. Ay, sorry. Agbagay ta talaga. Saan kit dahin? Ah, hinay-hinay pailaang Mayat ka na dahin. Asawaan ka adagosan na mayat ka. Ay! Di na pa'y arakupan na. Tanang kapailaang. Manong Adonis. Kunak numayat kan nga asawaan. Garaw bantor adi makatutor matigaraw mo. Armanak paimat Agtaya kayo dita. Agpatpataya ka, adeng. Ay, uwan manong. Ay, apong gayam. Agtaya kayo. Ay, asinot na nga bak idikalman. Awan na nga bak dito'y sektor tayo, apong. Adapay lagayam waiting dito'y ayan yaw. Ay, saan aweting dito'y apong? Ending. Kasta aya. Si kamot ading. Apong ka lang, apong kanyak. Baruak pa'y. Ay, sorry. Ending laang daytoy ngam dakkel ti abagan ti mga habak manong. Iso nga agtaya kayon. Mayat sa. Ay, balasang kakadipay laang ading. Ay, balasang akmanen amanong. Balukan? Wen manong, natay iti COVID day dilakay ko. Iso nakapimpi manak anabalo, tali mga oriyas ti imbati na abiaga. Anya? Wen manong, iso nga agpaaramak pailaang no adda masalaw ko dita nga agaram. Aya? Wen manong, iso nga no adda amom dita nga agbirbirok iti arman na. Gaman ta, makisinarak kanyak. Ay, kuwa. No siyak ngay, adeng. Ha? No ngay siya kung ti mangaramkan ka. Mayat ka, adeng. Ay, talaga bakasyonista, di kasinsin ni Tatang Morusa. Pagkunaan nyo mat nanang. Wen taadala iti ayan, dagiti awan maaramid da akabaranggayan. Ayuanan niya. Di lagar aram sa matir aramidan nan. Wen, ken nakibarkada ka noon kadagitay tung eaters. Nga agtutong itla ditan no sa dino. Sa inton kwan, aplagan dan tay lamisaan, hunan yaman ang babalinda nga aplagan na pagtutong itan. Tung ito mandaytan nga agmalmalam. Mayat nga rod enjoyan nang ti bakasyon na. Kat numadano ng tirabi mapantuman agaraman. Maaram nan to amin ng abalo, kas kada na bakita na balasang dita. Kastamat ti kunan ni Domeng.
Kat nay, nalipatan man sa mo ti agawid iji lugar dan. Ay, nay, ni tatang mo dahito mauawag. Hello, lakay! Anya? Adda dita barangay hall ni Adonis? Isus, nilikado na. Isus, kita mga nanyamot na itan. Ewan, kita am ta kasinsin mo. Sige nga raw. Kita am ti pagsayaatan na ditan. Wan. Bye. Ay. Anya ka no? Ni uncle mo nga Adonis nga Armendo. Agurigor ka no kat napan di barangay hall. Ipanda ka no, di ospital. Ala, ang mga nanyamot day jayon nanang. Ay, delikado pa ila ita. Nukas ta nga daggurigor kas kadaguyan. Saan na bale, ita ipanda ka no, di ospital. Barang numayat. Makamudan ni Jay. Ay, paglakit din, tada sa bali akabagyan datatang dito'y nagbugsutan ang nagdagusan na. Saan nga iji balayo? Ay, problema kumatalagan. Un nga rod, amo nga min ni tatang mo, asa anak ang makaan-anos, no da sa bali akabalay. Isu ngayon sarita na ide, ije kabagyan da, nga ije laangan, agdagos. Ang mga naala ng dayjay, itino sa dinuladitan nga inararam mo no nakatungtung itna. Dahit nga ruti baka pada, nagrusa. Nini, agawid akong tani aldawain. Ay, kamangal daw kayo dito yan, ananang. Awan ka duwa. Ay, una ya. Awan gayam ni Dumeng. Awan nga raw. Iso amangal daw kayo dito yan. Nay, kayong Adonis. Kunak man no, impanda ka di ospital takas dito inyawag ni Gusteng. Ay, kasta ti ko na ni kasinsin Gusteng. Gamanja. Awan mo't gurigor kon. Alaam datoy ipagsupeng. Ne. Kwarta ba? Isang ribo at pisos. Wan. Baratom kanyak. Ay, nangabak ka manay? Ay, wan. Abaw, kanayon ti panangabak mo ititong ita. Ang mga naakaran ka, no, da nakasangsangom ijay nga da COVID na, Kayaw, tanay, di mo't lagim imbag rita uyik maun. Ay, awan day to'y. Anya kayon sa. COVID la da, gusto ibagayo. Ay, narigatan kayong Adonis. Awan day takunakmanan. Ay, uwan gayam. Amangan no, umyana kon ijay ayan ni Lovely na apada ka senior citizen inton rabi Kahit mo sawad, naaram mo ni Lovely na apadam abaak. Ay, yak man amaw no inaaram ko. Basta idi agbalawak. Nubiak gaya man day jay abakat. Kas jay ti kalaka na ananubiam ka. Ay, wan. Liso nga, ijay ton balay na ti pagyanak. Kabayatan ti kaadakpay lang dito'y nagbugsutan. Medyo maumamat kanya ka jay kapidwa mikin kasinsin Gusteng. So nga, asawa ako jay padak abaak. Ta umakarakon ijay balay na. Dumeng? Apay? Ni Uncle Adonis, agawid ka nun iji kagayan. Aya, kalat man lata. Kat no kinuna na adituhin ngagnag. Ila ako na di balay na ijay. Agrubrubat ka nun ko na ni nanang. Kastaya. Nasayat mo't no, agawid mo't lang. Makaawid nga tadom. Apay kit di na sana makaawid kat nawaya mo't na nagitagbiyahe. Kat no ko na ni di na a health worker a positive ti may kadua swab test na. Anya? Ada pala COVID. Delikado.
Ada pala COVID? Ada pala COVID? Ay, sabagay. Tagtagainap ko lang dyan. Domi, mabali namin. Maisarsarak la dagi jay no didag sardang. Ay, Sino dagiti may sarsarak? dagitay babae, akaslawan trabaho da ka dagiti babalay da Dagitay chismosa kan paananawa aka baranggayan. Ay, dagiti ko na da Marites kada Marisol kananya pay dita. Apay, bigbigat. Anya matararamidan da na ya. Addadan jay sangot istor ni kakasakka. Ag high blood sabayan ni kakasakka magan anawa kadakwada nga magkakatawa dakit din. Bigbigat pa'y madlaan. Anyat pagdudupo-dupan da iya. Mga no, nagtitinex da, agrarana ijay. Mga no, da issue da ita. Issue? Ay, Wan. ay na. Aging gagatang dalang atakot, pambaran dalang agpipin na damag. Lisensyada ti igagatang da kampay ide, iti dila konforme, kasta. Uwin gata Sa paibay papan ka dagiti ko kumari da nga babaero ti asawa da ti tupi ko da itay. Aya. Kat tinakaam-amak. Adda ijay tay mang laplapayag. Tay adda pakaruin na asinilpan da iti test tinagan na amare. Sino mo't da ita amari wenno Marites? Ni Marie nga ya bulan-bulanay. Sinilpan da kit din iti test jay nagan na amare. Nene. Nagloko dan. Silpon da tinagan, jay bulan-bulanay. Uy, yak akar da ti burik da. Chismosa ka nung amin day jay, abulan-bunaday. Sapay awan kanot sirreg tingiwat na no agidanon ka lagi ti bangag na nga istorya. Ay di dan na panunot ti bagbagida nga isuda ti rumbang nga mabirngasan. Uwan nga rod, sapay detalyado ka nung pay day jay no agistorya. Saan la aday ta? Manayunan maksayan ti daddo mga istoryana. Ay mangisarsarak ti kasjay. Ay sigurado Kat amok. Addanto pa kaisarsarakan na noawan tumot ti makapasensya kan kuana iti kinabulan-bulanan na. Wen, ngem amangan no mas manakem pa bulan-bulan ngem dagi jay ibagbagam. Wen, agpaiso day tatanagagat ni Maray. Pudnod ako na. Adot kwarta na at na diskarte no aglimbong ti utek na. Ammo na ti agbyag. Naimbag, damay lang na uray ko nga opisyal ditoy. Nay. Ay, good morning, kagawad Dumeng. Apay, Mari. Kasla da good news mo Ay, depende. No good news iti panagdengeg yaw ti isang bay ko news dito'y nadayaw nga opisina yaw. Hapo kagawad. Nalimbong sa ti utak da ito ita. Ang mga nudi kay mamati iti ibang kakapo, Chairman. Agkimo-kimo nga minday tangiwat yu kahit. Salbak. Ala, ibagampay no niya rita. Ay, kastoy na Ipon ko kay Rugay, kagawad. Ure imurdo mo kay Rugay, mabalay. Ni kagawad, mat. Ay, kastoy na Ay, ni, madinsa. Namag-anti karabukob ko. Ay, adan sa kapiyo di tanya. Adamay. Ay, makikapiak man, Chairman. Mabalain. Nagsalbagan. Gaputa agur-urukan na ita bulan-bulanan na naguldaw dita balkon. Sayabak na tan.
Nabsog itin kape na pito apan nisal. Nayaw-awanan tayo kunan agud news. Ay, mangirugyak man kit deti istorya. Ano nga tanga istorya ti surata kaya? Di man may papaniti dahi ta bulan-bulanan versus kadagiti sadot akabaranggayan. Ado ti sadot akabaranggayan. Nangaruna na kita asawa a babae nga orel at idool ti asawa na. Ay na, naglukon. Makikuntisama ta mangro ito ituglip kon. Ay, madi ah. Madi. Ayan yan ni Duming. Inkulob naman iti abay ti laptop nan. Kat day tamot amari. Mayat mati urok nan iti tugaw di ta balkon. Nini. Anyat katawan da kita. Kita'y mati bagbagada. Mananao diti barangay da iti lumabas ako. Apa anyat katawan niya? Pagman, Chairman, naglanding mata ni Maribis di ta balkon ti barangay. Amin la makit-kita yo. Bayan nyo ka di nga ginana. Anyat kat katawa niyo. Nabatibat san kakadwa. Nakaringkan maray. Ay, naging tuturog aklaan mat, Chairman. Urayat na kita lumabas. Man-mano daytan. Ang mga makaran na kayo, Chairman. Hay! Di yo'y ramraman ni Chairman, iti mading arami diyaw. Nagloko dagitan. Ay, sige, Chairman, sumurot ang kadakwanan. Nene. Timakyasing. Anda kay kaya man, German. Wayne. Nagkuntis kayo sa akin ni Maria nakaturag. Ay, may radio pa klabi ay. Napuyatan ak namin ni Rabi ay. Mawatang kamot kiti. Di babalawa kat ni kagawad siya nung officer of the day. Awan pa'y lagayam. Awan pa'y nga ron. Diyan ba't ibagbagada broadcaster dito barangay tinagsapang may nakikape. Sa itinabsog, inluspak na ni tabalkaw. Dayayon. Simurot ka nagyay masansan namang sutil keng kwa. Aya. Ay, siguradong tuman nga ron tayo i-broadcast nan. Nakitak ti kinagagat ni Marie ng ibagbagada bulan-bulanan. Ang limpyon samot tayo. Agasam, nagdalos ijarubayan ti barangay hall. Kat saan mi mata binabaon. Makikapi ka nung amin. At dala sumsumurakan ko na dom. Kasta tinapaliw ko. Wan siguro. Bulan-bulanan nga ron. Sumro lang ataan o kabos ti bulan. Binirngasan damot ni ti Marites. Naitamat ti madi ka nang iti awan maaramid na iti biyagda. Wan nga ron. Marites, anya ti latest. Kuna dagitay si Titi dito nagbugsutan. Anya mo na ita si Titi? Dagitay kunada a certified chismosa in town. Anya? Chismosa. Certified. Wandong! Adama ko na a certified identified gossipers in town. Oh, gets mo? Adan kasta grupo dito barangay. Ay, wag.
Nakita ko na dya grupo. Agkaralabas na dya barangay hall. Kung nagtumat ang makikita yung idangat. Hindi namin sa. Naira na nga da ni Mari abulan-bulanan dya barangay hall. Imanay la nagtripandan. Dagi jay ti bagbagada as certified. Kaslawan trabaho da ka dagi ti babalay da. Tadadala iti arubayan nga giinistorya. Yak magustuhan di kanayo na panagkukuyog dagijay a babay. No apay kit di adi man la disiplinaan mo kiti asawa da. Anyaya ti kasasaad ti pamilya dagijay. No ni imang karpintero ni Kanor alakay na. 5 dagijay na adi-adi nga anak da awarala iti arubayan. Kit ni Tisay. At damot ijay Saudi tilakay ni Tisay. Talumot ti anak da pasig lalaki. Kasta. At dadala ka numot iti arubayan nga agkat katapukan. Ayan yan. Kanimot ula nga Bisaya, pensyonado day jayan. Retired mutten a maestra. Ay. Medyo napintas ba't nga ron di kasasaad na itibiyag? Uy, may atibiyag ni ulang ta pensyonada. At dala ta pagbiag na nga oray istambay laang ditan. Dagitay nga ay kakadwa na akon di dun niya. Kakaase, dagiti lalakay damang manggay. Anyagayam ti kastan nga ramid da. Kasta, timbaga kanyak ni Rosa, iti naminsan na panagsarita, may papan ka dagijay. Nimbag gini ulang tawanan ti mabaybayan ng anak na no kasta nga gistambay. Dayta nga road. Saan tayo mo't amay baga asungsong ni ulang? Tadamot buko da panunot da imbang kentisay. Agpapadada. Anya nga ta tinasayat nga rabidin kadagijay, Sufeng. Dayta ka napintas asalunsod day talakay. Kas barangay officials dito'y nagbugsutan. Mang panunot kayo mang kide, nonyat nasayat nga ramidin nyo kadagijay a babae. Naimbag nga oras yo, Chairman. Kastamot king Kakanor. Itaman pa yan nakaumay ka dito barangay hall. Aywan, adaman la umay kuyuman kada kayo. Ada problema? Saan matkit di nga iso tinadagsan a problema? Tawan pa'y matibiyag ana isagmak. Ne, anya nga minday ta? Ni bakit ko? Iso ti problema. Naimang? Wan, naimang matlang ti kakaiso ng asawak, Chairman. Na ya. Mala. Uray saan mo nga istoryaan no anya ti makagapo no apay a problema ni bakad mo, Kanor. Ado nga men ti mangmangag ko may papan iti panakikuyukuyog na kadagiti pada na abalog. Ay, agpaiso da ita. Balog ni bakit ko. Iso mauawagan dan iti Marites. Te Marites kung kunan sapay ket dagiti sotela ka barangayan ng kadakwada. Un nga rod, Chairman. Kababain apakasarsaritaan. Makitkita kida alumablabas iti barangay hall. Tiyo da pa'y dagijay agtutubo nga istambay no kumaro da. Kaaduan na arabiin ton sumangpet ni imang. Ayan yan. Kasanulat biyagyon kadagiyan nak mo. Imbagano at damasang putama naluto ka ninyo no aggapo ka niti trabaho Kanar. Dayta nga rod, Chairman. Mang isang butak tupay nga agluto Agsangsangit ton dagijay putot ko ta mabisindan. Ayan yan na biyag. Sa dinulat papapanandan aya. Ay amok pa yan. Balog da talaga. Isa pang asiyuman, Chairman. Kanar. Tulungan dak kuma amang disiplina kinibakat ko. Tadyakon kabailan. Kinapod na. Kas opisyal ti barangay, pampanunutan mi mat no anya ti solusyon dita.
Makit-kita mi ida. Tatay ko na kaon. Masansa na lumabas da ditoy. Dakkel a pagyamanak no agnakam ni baket ko, chairman. Medyo naladawa ka nagawid Tadyak met maurayan ni tatang agsubli di barangay hall. Napanan na nga men. Tadyak nga rodam mau. Ala, kasano dahita? Di na imbaga ti papanan na, di pimano di barangay hall. Yamuk kat napanlay di store. Ngamjak met nga rodan na urayan agsubli. Napanan na nga rodan. Hindi nalabusan nga lasing ka. Inrikip ka niya barangay hall. Inawagam ko maa. Lobat sa di cellphone na. Ta out of coverage mo't hindi nawagak. Mga no nagawid matan. Awagam man. Sige, ang mga no da iji balay dan. Ay, ni Rosa da ito Hello, Rosa. Nanang, ada ka din ni tatang dita balay nyo? Awan pa'y, di pa imot si Mang Pat. Apay aya. Kwa, kuna ngamin ni Doming asaan na nga mo tinapanan ni tatang. Di na kano ngamin na ure, nagsubli di barangay hall. Mawag mo't itay malam, kat kuna na nga adda pa panandakan ni Kanor. Aya? Wen, nagkuyog dakan ni Kanor. Kasta gayam. Sige nga Rod, at damat gayam kadwan. Madanagan ngamin ni Doming. Aya, naglukaw. Apay asaan nang imbaga kin ni Doming ti papanan na, edi pinanawa na edi barangay hall. Saan ka no? Agam sa nabalin, damat gayam kinakuyog na. Ay, dayjay laang nanang. Bye. Bye. Ay, naglukon ni Gusteng. Pinanawan na latan ni Doming. Sa dino nga tangagpaiso tinapanandakan Kanor. Apay, adi namot imbaga kanyak. Nabsog ka din, Mare. Ay, wan chairman, thank you kada kayo kan Mang Kanor. Ay na, napunon ti buksit ko itiin na po'y hanbulalaw. Ay na. Naydaytan, Mare. Kasla saan ka nakaramraman iti naimas? Ay talaga saan? Hangam, mas daawak tauray ladwa kayo kan ni chairman anang idit kanyak. Thank you manan. Anya nga raw tisid si dami di balayaw. Ay, awan chairman. Didak maibat-bat yan iti sida kay di balay may. Ay naglukon na kiti kabalay mo no kasta. Wenno, gapotasan ka ngagtrabaho. Nagadunto pa iti paglaklakwak iti botilya kas kada karton nga ipadpadawat na iti masyan kanyak. Ado gayam ti kwartam Ado gamit-itid ko amin kan inang ko. Nalukumot dagiti kabalay mo no kasta. Wan, luklukon dak. Isungag sakit ti ulok kan barukong ko no daduma. Nenenay, napay ngagsakit ti ulo kan barukong mao. Wan tagpanunotak iti adaw. Iso ano daduma kat ibagbagak anak ko bidakla kuman. Ayan yan. Ala, ibuse mo day talinaon di pinggan mo ta agawid kayon ken ni Kanore di balayda. Kwa? Talaga nga umaayak di balayaw, Mang Kanor? Ay, wan. Kampay ide. Agyan ka ni Jibalay may. Mabalain. No, mabain ka, itulod kan Maray. Itulod da kan tumutla ijibalayaw. Sige, mayata kon. Nagagetak mat. Basta da kwartak At mabalin aya nga awan tangdan mo na agtrabaho ka. Ala, mapantayaw. Nagdakas ti trabaho. Naglai, nagluto.
Apay nga da ka dito'y balay me, Mare. Ay, kuna ni Mang Kanor, siya kanun ti para luto, para labaken, para aywan kadagiti anak yaw. Itadnan to kanya akong ti sweldo na. Anya? Nagagatak ka no nga men. Isungagyan akong dito'y balayaw. Ay, kayat ko launay Kaya't mo asawan. Insukat na kun ni Kanor. Si Kapay. Kanor! Kanor! Nagagat ni Mari. Isu nga uray di kan sumangsangpet. Taison ti agyan dito'y balay. Aniya? Ah. Anyat makunam, imang. Mayat ka, sukatan na kanila kay ma. Saan? Pangasim na kay. Di nakmat isukat ni bulan-bulanan na. Sukatak kanun ti asawa na. Isuasanak kanu apumanaw dito. Saan kit den, chairman? Wawawawawad. Anyat makunam, Kanor. Sos, kasanon, no di mapapanaw na ita bulan-bulanan. Kasanon, Yan. Natag-inap kumatan ni. Ay, agyaman na. Imanawan ni Mari di balkon ti barangay hall. Doming, mabali namin. Ay, nagtanganak mo tayo. Madimot namin ito, pwesto kita. Mas makapwesto, akit ikayat ko ang posisyon dito sa pa. Lumaki nila ti pagsuratak, mayat dito sigod alamisaan ko, dito abay ti tawa. Bakarak man langan dito sa pa. Tayilad kung to biit no, may gibos kung to istoryak. Nimot Rosa. Ayan yan. Kapampanaw na lang dito balay. Nadang nalipatan na ya. Hello, apay Rosa, my loves. Unay daytan dong. Nadang nalipatam. Ay awan, ibagaklagan ka timbaga ni Nanang. Anya dita? Agpakpakuyog, mapan kami kano iti Isabela. Aya, anyat gagaraan nyo ijay. Andan sa parikot ti kasinsin ko ijay, kat agpatpatulong kin ni Nanang. Sino akasinsin mo? Ni Kerry, alias Kiliit. Kaya kakaiso na nga anak day di Auntie Isabela. Muon. Tay anak na di Auntie Isabela at taga Isabela. Sa kagrungit. Ay, awan. Di mo nabiit pa yan asawa na jay. Wan, at dan sa kanun natagsin na problema na. Bale, agpapaarayat. Nay, urgent nga rod Wan, isong agbiyahe kami siguro inton rabe Aya. Sige, tagisimsimpa kami kadagiti mapanawan mi dito punerarya. Tagaawid kami kan Nanang. Sige bye. Bye. Ano nga tamo ti problema di kasinsin ni Rosa? Ay na. Aributan tanin naksamot na diya suyabay. Hindi lang makatuturo man. Ay na, mali. Talaga pasok na.
Ay na, agyaman na agtada kayo nanti, Insan Rosa. Apay, anyat mapaspasamakan kan aya, Kelly. Limlim tagdagita matam. Apa yan, insan? Demonyo ni pulon anak ya asawak. Babae rumat gayam, anti. Anya? Agsasalo pa nga babae nan. Agayay blada kon. Kan jay met lamang sungsungat kan ko na aramide kon. Makauman iso makisina kon. Napaneknekam aya nga adu ti babae na. Mapaniknekak tadimat nga minagananad. Pasaray iti cellphone ko ti sumrakan ti text na kadagi jay babae na. Anya? Kasano day ta? Jaka mo no kasano mapaspasamak ti kasjay. Mismo at text na iti babae na. Sumrak iti cellphone ko. Na. Ang mga no si kamot at talaga tititeksan na. Imposible asyak, insan. Hani, tiawag na ijay ka-text na. Idinto ta nakasugsugpat abakat. Tiawag na kanya. Aniyan? Anya trabaho di asawam itayan, insan? Awan mas no pa trabaho na. Ngam kaduan na construction. Gayam. Manumulat sweldo na no ikumpara iti mapaspastrik mo matiti trabaho. Ano ni nanang? Tagibasitan ng sapay. Gusto lang mati ko na ni ante. No saan nagapo kanyak. Langaya at tao ni Pulon. Pulos mat ante. Ay wan. Nataer launa itan di asawam. Taadot mapatalyaw na ababay. Talaga nataer ante. Ngayso tinagtinagag. Ad-adan ati maari di nagasawa kami. Ta pinataer ko iti husto. Apaw. Ingat-gatangak iti nginginaan abado na agraman sapatos na. Gayam, sabali metten ti pangipaayan na iti taer na. Isu ti pangalala na kadagiti babae. Isumot lagayam Tauray agasawa kamin. Kaslagar arwat pa'y labaro. Kan kaslag lang ang anak ti baknang. Kasta. At basol mamutlaag. Sa maysa, uray adala dito'y balay kat kunamlan nakarubot ang mapan makisala. Na. Intun kuan adanton kachatnan. Guwapo talaga. Sa bagay, siyak matla timang pagpagwapo kan kuan akan. Anya? Wan ante, jak ngamin liwayan nga si kaswan dagiti arwatan na. Isumot lagayam Planchado akan ayon dagiti bado na. Tay ko na kon, Kelly, basol mamatlagayam. Saan ni tanante? Manjakon. Kat, anya nga rod ita, makisina ka atalagan. Wanante, urayak asumangpat, takasarita kun itinalapat. Nay, nagadun alupot dagita. Impakim, Mike. Wan insan, bado amin ni pulon demonyo dagitoy. Ala! Ay, talagang sa makisina kan. Tanay, paibakwit mo mo't amin ang abado na. Ay, saan ko yung impaki dagitoy bado na tapno itugot na iti panang papanaw ko kwa na insan. Anya nga ro din san? Idulin ko iti aparador. Katol bakak tapno awan maala na. Anya? Naglaingan no itugot na kit den. Siyak tigim matang kadagito insan. Isu nga awan may tugot na nga oray maysa. Ima-ima nga rod apapanawam. Uwan insan. Labusak pa yan umabalin. Siyak tigim matang kadagiti suot na aginggat brief na. Aya. Ay, anyan. Kasla sila labos mutan ana ikamang itikas ta nga ibagbaga minsan. Ay, wan insan. Jayla, ay no. Jaylat ingkamang na no labsan ti agsaw insan. May akon dyan nakasuot kan kwa na. Imbagla remembrance na kanyak. No kasta,
Agrubat kayo ditan? Saan pa'y? Kaano ganun ti panagawid yaw? Intun bigat ti panagawid may. Kadwamin ton ni Kelly, tapanawan na pailaang, ti balay na dito oy. Isina na di asawa na nataer na unay. Katairan? Natataer ngam siya? Ay saan? Ay, Nataeran ka pailaang, Gusteng. ay, si kamot, bakit? Ado kanot kasukat ni Kelly ka. Iso nga isinanan. Kasi mat ni Kiliano, lipliputan gayam ti asawa na. Ay, saan na ni Kelly nagbana ka nakakasinagsinadala kay? Taado, titawid ti ka anakak, itidedi ka bagis ka. Sige, babayan. Ay, mabit man laan. Aday bilin mo? Kuidaw ka, Gusteng. Ang mga nuga puta na ang mga inton bigat pala ti awid, may ka. Gundawayan yung man kenduming ti mapankon ti pamasahe, hindi jayayan ti bababayin niya. Anyan, una yun tila sasawang mag. Amumi ni Rosa, ti may papankadaga niya masahista. Kaon ni Pormida iti puraw. Ako na doktora da. Sige, babayan. Nagalasan. Imawag ni Suping tapno mangkil ka. Ay, urela nagbanugbog ti baryukong ko. Ay, salbag. Ngam, apay nga ta sumurot di kaanakan na iti panagawid da. Panawan na nga ta di ko na ni Suping anataer nga asawa na. Nataer ka na. Hihihihi. Natataer nga tangim siya. Inyawag mat ni Rosa ngayon itong bigat pala ti panagrubat da. Tiyak mawatan ket ti susurot di kaanakan ni nanang yaw. Kas lagyanan di nagbugsutan iti panagawat ko kay. Mabali na kasta. Ano ka no ti bagahin na kay? Kasta di ko na ni nanang yaw. Isu nga ro dasal salod sudek no natataer ngem siyak di asawa di kaanakan na. Ay, awan dua-dua. Natataer kay lata, Chairman. Ngata! Sigurado ko nakaroon. Tano agin tataer lang. Panawan nga raw ni ipagkailay. No panaglaplapayag lang at iwan yun iti siyam apuntaos. Unik nga min lang italapayag yun kay. Hoston. Malabsam samot tentimang pasablog kanyak dumeng. Saan tatang? Pudno ti ibagpagak. Di kalat ta sumardeng dumeng. Sige, ibabawi ko naging bagak. At dakon, ayan mo kiliit. Idasaran na kiti kanak. Nasaya at tasimang pagkamatlaangan. Amok, akailiw na kuna yan. Nala, idasaran na kiti kanak. Kat mabisinak. Awan may dasar akanam. Anya, kaya't mo tapagsangputan ka manan atong patungpaan, ha? Nalaeng! Ha? Asino ka bakat? Kabsat day dinanang ko. Itala makitam. Gaputa saan anak ka umaidi ka sarta. Kasta? Isumot lagayam anatangsit kan amakisarita kanya. Tadanam na maem, amang ikaluyakin ka. Pudno gaya mademonyo tinakailawaanan to'y kaanak ka kaya. Oy, pumanaw kan. Naglain kan si kabakat. Ta si kakit din timang papanaw kanyak dito'y balay ko. Nagpuskulan tarupam. Family house mi da ito'y ibagam kit den abalay mo. Daytoy ka dito'y supot nga ibagbaga minsan. Ay, uwan insan. Iyawat mo kanyak. Ta sinumot day ta babae? Kasinsin ko. Si Pawam da ito'y. Salbag ka. Anya day ta nakasupot?
Tay ka kay suna arot-rot amadom a pinagbalin ko na pagpunasan. Anya? Day tatay suot mo di simang bay ka dito'y balay may. Iso lang ti mabalin mo nga laan. Pumanaw kan! Ni, mahal. Mahal tarupam? Pumanaw kan! Panaw! Manipod na kalugan tayo dito'y boss. Di ka nagsasao kaanakan. Ang mga nagbababawi ka. Saan, ante? Pampanunutak lang na niya ti aramida. Sigurado ka kaday iti panang papanaw mo ni di asawam. Awan plano mo na makisinubyan no bilang agpakpakaasin to apakawan mo. Awanan, ante. Total, awan mo't anak mi. Ken bali peke ti kasar mi idi. Tasan mi anaala ti papel. Tinagkasaran mi. Anya? Awan, ante. Jak inkas kaso day jay. Idi napaliw ko ti saan anasayat nga ugali na. Idi ka dun nami. Nailawan ka laang no kasta. Aklunag, ante. Kasta nga agpaiso. Iso sa anak to nga agbabawi iti panakisina kun kenkwana. Si kagayam datay ubing idi kasarmi ken antime. Wen matangkal. Nalipatan yun sa bayan. Anya tinalipadak. Kano siya ti flower girl yu iday. Aya! Si kagayam datay ni kat nakapimpintas ka di makal. Sigud mo ta napintasak, uncle. Ado lang amin ti dungir ko idi ubingak. Tanalaingak a makiayayam ka dagiti sutil a kaubingak. Nalaingak idi a makibukseng. Dapay kamuol mo ide. Na picture pa. Makidindin nanuganak ide kadagiti kaubingak a kanayon a manghingato iti paldak. Black ay ti inabot day jay Aya. Nalaing kamot gay madumanog. Ang mapay ngay, adi mo impakat ti kinalaing madumanog ijay nataer anak ki asawam. Ay, ayatat pa'y mo lang amin, hindi angkal. Katita, saan mo ngay ayatan? Ay, saanan, angkal? Ay. Tiyawanan bain. Iso tiyo mauawag, angkal. Sung batam. Ay, wan, angkal. Hello? Mahal. Ayan mo ngay. Kaasya na. Agawid kan Adak di tirwar ti balayta. Saan ka makastrak tawan tulbag ko? Anya balayta nga ibagbagam? Ay ayatan naksana ya. Apay analipata mo, ti ka na yun nga yarasaas mo Di na kaw awagan. Tainsina kan. Idip ko. No, di na kun maawagan. Talaga makisina kan? Inidip mo pa itahay. Silipon maun. Ay, wanang ka. Pagan, anok nga iti gwapo. Wano nataer nga asawa. No pasig mat at sakit tinakam tilaklak. Makiti nana. Talaga nataer aya. Kasta ti bagbaga ti daduma. Ken oray iso mismo. Sangkay baga na nataer. Ay. Aya. Kasbat kada kayo nataer kayo mat. Sangkay bagayo nataer kayo. Agpaiso launay tay ayatan na kayo mat niyan ti Sofie nga gingga ita. Anya. Kun at least. San mat unay napintas niyan ti Sofie. San kayo nasuya ken kuana. Ay anya nasuya ti bagbagam apay makan? Ay kwa? Kanayon nga min nga ibagbagan ni ex lakay ko nauman kanyak. Iso nga isuksukat na kon. Idinto tada kayo. Nataer kayo nga agpaisong.
faithful kayo kani ante. Awan mo ta. Natairak. Sana ka kasi di katair. Din sina mga asawam kaanakan. Natatairak. Mayat man, dinaramid ni Kelly. Pinanawon na talagan niya asawa na. Inawagan nakpay day di kalman. Aya, anya mo timbaga na. Tulungak ka no. Bagbagak ka no ni Kelly, taagsublin iji Isabela. Kat ada na panunot mi kinanang, barang mayat ni Kelly. Anya rita? Agsubli kami iji Isabela. Tamapan mi alain dagitay nakaadado abado, jay natair nga asawa na. Kat apag iso ta nakaimpakin dagi jay. Jay tula agibunagan ti aramiden minton sumangpot kami ijay. Anya? Anya taramiden nyo? Papanan nyo? Day takot. Takaslawan makitkitam ngar aramidak. Ha? Apay kayam na kita nakaadado nakasako bag dita salas. Anya na kita? Insakok amin na dagitay badom, idi katatairampay laang dom. Iraman minton ka dagi jay bado ti natair nga asawan ni Insan Kelly. Anya? Uray ni nanang, insako namot amin ang dagitay bado ni tatang idi katatairan na. Apa yan? Anya? Amom na niya ti aramidan ay. Anya? Ada na alam mi apwesto di tsindaan. Ipawagwag mi amin ang dagi jay. Kasta? Oh, di agbalin pa'y akwarta. Mayat nga tamot ni Kelly, nga ipawagwag dagi di bado ni ex na. Isu nga rod akasarita me. Barang kayat nan nga ipawagwag dagi jay bado ni lakay na. Katno, kasta ti maaramed. Kasla, ipawagwag na matan ni lakay na. Sana, di mo ipawagwag dagi di bado, Rosa. Di nakmo. Uy, agrengkan. Dom. Dom. Ha? Ay, Nabatibat ka manan? Anya jay pawagwag nga ibagbagam? kwa? Awan? Awan na dyan.